Oi, aso aso pé. So, silok video sé aipé kapoyé. So, hello, namaskar, kumríksudung LG Vlog channel sém kané tatna Mising réngam appíngém ngo Lokhinat Gare bí asin asigém sellíkdung. Silok video sok photo dém kala appíngé kindubo silok ngo okolop gíyéji. Silok ngolu Nagaland pé gíyé. Okay, Nagaland gíyang gela silok sé video so Nagaland tok kangkí kangkí manam jega kangkí kangkí jega so video mobile ngo pothiyé. So réngam video sém léduropé kala dulangka. Okay, supak ngolu tolopé gípé émna ready yébong. So réngam video sém léduropé kabil dulangka. Odokké silo ngolu Nagaland pé ngola ngok ajon Gulap bí gíyé, ngolu anyé bím bike dungmoyé, ngo tapot sai. Ok, émtonam supak ngolu sé video sém sogíké arombo laboi. So réngam video sém léduropé kala dulangka. Okko okko lenyéji Nagaland ngolu gíyadak okko okkom kabeyéji, okko okko lenyé appíngém so video so dekhuai til gíyé, so réngam video sém léduropé kabil dulangka. Odokké appíngé kindupé, ngolu oino rajyo lopé jega kangkul gípé ngolu gate pass ém katipénam poidak. Émpila Nagaland gíyapé ngolu gate pass katipé lagima. Just gate to duna tani dé, kangkan pé lusul gílangka, émpé ngolu jega kangkul gídung émna. Odokké Nagaland sopé dugarana ngolu girjaghor ko kayetto, girjaghor aipé kangkandak, jihetu silo deobar, deobaro Naga kídé girjapé gídak, bulu Jisu Khristom aipé manidak, odokké supak ngolu sé video sém réngam katil dulangka, aru sémra kangkan cek. paper mill main town dé. Kangkítoka édíko kangkan rakji. Buluk jega kírísé aipé kangkandak, sap sikon aipé madak. Kangkan rak jega kírísé. Odokké silok video sém bojéko arai momabong. Karon camera sok battery charge in kamabong. Mobile dokké battery charge adagibong. So, odokké silok video dém sokolo mapoyebong. Jega kírísé arupé kaporakai. Kamano lungkana jega kírísé. Odokké réngama kapé kato video sém. Odokké supak ngom dutung kubong, silok video sokolo mapoyebong, to video kato kato réngama like ko bilangka, comment ko bilangka, kato rasa bo video share bilangka, odokké sémmi notun notun video kanam légang LG Vlog channel sém subscribe bilangka. So silok video sokolo mapola, take care, tata, bye bye.